Bishtuna belesh tile hatskap kina kima kinwul tukatenin han tatsik baltawetelesh behlae ta kinchachitik le bashku yala payalchi ichmayat anu tumen le payalchi ma umpeba tumben ichiloni umpeba uchbemba kansa ton tumen le nukuchwini kobo kach uche le nukuchwini ko kumen tikuko lobo uyabile ku betko tsolu kul ichilu kol sansa mal tanu tano yetel yung silo tanu chachit ko yung ik yung ash yung chak yetel tulakal u yung sililo le kustaliliantona chembashe ibashtung uche le iglesia cristiana talu bukint le klumila ebash hachkastu betahe ukeshik tulak le chachi tak betik tono katu kesha yetelu gel payalchio yetelu masho ku chachi tiktumen le bashk tuklikton unak chachi tiko unak payalchi tiko tu helbesa tu tselat puksale no nai yan ton tu tselat puksik ale uyakuna hile lek olo katu utsah tu chi tu laka maya palal maya kolel yete maya winike uhel payalchio ton kach uche bash kchachi tike bish u biskuba mak umul meya mak umul yantal mak yetel yunchak yetel yun ik yetel yun kash tumen tone bei sukanil ichilom bei talik ton le kustalilo bei likikon bei kansa bikon kustal yetele le meyak betko matupatalek ektik chantum bash ucham behlae tulak le masho ku yayantko no ayik alilo ku pechkuba ubeto no takino ku kinsko kash ku kinsko balche ku kinsko luum ku betko uyola titulaka le kustalilian yanton tus likono tus betat palilo tus sihono le betik tune bash ku betko be ku keshko bishu kustalmak kach uche le kahtalil tushku mulbis kuba makete uyet makilo yetulak tsilobo behlaima tulaka make ulach tubatu tuhuna tulaka make ila bishu hana bishu kusta bishu meya wa yang mash yahyole wa yang mash kohane wa yang mash chentu changhunale shumpat bi matu betal mishumpe utsti tumen tulaka make ke halibe tene minanu hemak kabetu kusta chen wa yanti mash bahale be ukakahe mashantum be kach uch yanilon maili takle le sakmako bokach uche yane yakuna ichilono yane le bisbailo yan le mul meyajo yan le mul hanlo yan le mul kustalo yan tulaka le mul man ich tulakle meyah sukanu betik mako le betik tune le nukuchmako kansik ton le uchben kustalilo tu kanson u beto le payalchio tu kanson tiakak bet le payalchio shu betko le tiobo behlatune wayan untul nohoch ahmen wayan untul nohoch chilambalan taku betik u chachitik yun silo u betik u chan tichilu kolwa u chan bankunahilu kolwa u chan wahi kolile behla yanu ya oltik tomen tsokupata maya koliani tsokupata maya mash betik koli maya ishinku yantali chan istikya u pak akol tsokole yabu kaskunta men balche chembale behla ya mash tuklike usebile ahambina man wah kapataka ahantik le wah kupakashta mene chokomaskabo tushku
upakashta le sakan behlao tsokole mish sakan mishun sakni ishin yan kinisa bash ku pakashtal tumen chen sisa ke hachchem elusista le beyu keule shnokchiu ku hantik make le ola le behlatune bash inkatin in shokawu yeshe bish upayalchi juntul nohochmak wa juntul nohochmen wa juntul nohochchilambalam le masho sukan u meyatko yung iko le masho sukan u betko u yuklilu kolobo le masho sukan u mul kahtalo ichil tulakle u yet kahalo bukau pata ku biskuba utubel he bishu biskuba lak tsililietel tulaka u hel masho kahano tu yotoche behla tune letie shock kin tasik tesha tiola aui keshe bishu yaya olal bishu komtaliol bishu utsolikti un peikiltan kuntul ahmen wantu chilambalan tanu ukatik sasasipil yetel shantan u yalikti yung silobe mau satal le sip yantono wale suhui sip yantono ma una usatali le tietuna shokin intastesh behla much uya uyesh dumen kabet u yoheltik mak bishe tukulo yete bishupuksikal mayaka suhui sip bash bink koitech yumzil what's ogu kinsal u yolk ishimil Och sae yeter glifosato chuhukintan. Och iswaje maska pakachtik. Och kabe chuhanu puch tumentan shelil molai. Ule hase petrolizartan. Le turishkanantik kach letzonoto. Keshob yetel udronil kinsahtanbal. Shnukiash che hok takumots tialupak al humpel maskah okolik. Ahkino be Chenchak polchomo yashtalik shkim balil. Bale, woyang akan chayle, unukuchmuk ang maskabile museo, matun sayal yeteluk olopil khabinil, tsokole ksukuisipe, yanuka chay kuyol.